Biz size şimdi Play-Doh oyun hamuruyla oyun yapacağız, değil mi oğlum? Evet. Evet. Hadi bakalım, açalım mı oyun hamurumuzu? Evet. Beğendin mi? Çok beğendim. Çok beğendim. Bakalım neler varmış içinde. Aa! Bakar mısın? Çok güzelmiş bu ya. Bakar mısın? Harika değil mi? Hadi şimdi ne yapalım? Adamın ağzına dişlerini yapalım. Dişler hangi renk olur? Beyaz. Beyaz değil mi? Evet. Aha. Beyaz oyun hamurumuzu alalım. O ne anneciğim? Dişlerin içine oyacaksın değil mi? Çürükleri oyacaksın. Hadi bak, bunları böyle yapacaksın. Anne bak, ben buna dayamayacağım dişim. Ama sen oyun hamurunu tamir ediyorsun. Dişleri değil ki. Buradan böyle diş şekli çıkartacaksın. Sonra buraya yapacaksın. Tamam mı? Anne ben dişini dayamayacağım. Tamir mi edeceksin? Ama her diş tamir edilmez ki. Çürüyen dişler tamir edilir. Anladın mı? Evet, bunu da koyduk. Hadi bunu da koyalım. Onu da mı koyuyorsun? Hı. Hadi bunu da koyalım. Diğersi de değil. Evet. Hadi bakalım. Bak, dişleri bir de böyle çekebilirsin, biliyor musun Ayaz? Bak. Doktor dişleri çekiyor ya böyle. Ha. Çürüyen dişleri. Çürüyen dişlerimizi tamir et, olur mu? Bak şimdi bunu da böyle oyun hamurunu bunun içine sokup buradan macun çıkartacağız. Gördün mü? Bak. Diş macunu oldu. Dişlerimizi böyle böyle fırçalayabiliriz. Gördün mü? Dişlerimiz, fırçalamazsak dişlerimiz çürür değil mi? Resmen çıkartıyoruz. Şimdi dişini vicada attım. Şimdi bak, adamın burada dili varmış. Dilini de yapabiliriz. Dili de varmış. Dur bakalım, böyle bir yapalım. Nasıl olacakmış adam böyle. Ay, adamın dili oldu, gördün mü? Aha. Hı. Evet. Aferin oğluma benim. Bak böyle doktor dönüyor. Çok güzel bir şeymiş ya. Bu böyle dişin içine oyuyor. Böyle çürükleri alıyor. Çok çikolata yemeyelim, dişlerimiz çürümesin, değil mi anneciğim? Aha. Ama sen her dişi oyuyorsun ki. Her diş oyulur mu? Bakalım bak, böyle adamın ağzına bakalım. Bak, böyle dişlerinin kenarlarına bakalım. Bir şey var mı? Efendim anneciğim. Ama dil çekilmez, diş çekilir. Ay. Alamadın mı?
Biraz daha bastırman gerekiyor. Tutamıyorsun, o yüzden alamıyorsun. Şöyle ben sana göstereyim mi istersen? Evet, gördün mü? Dişini çektin. Şimdi yeni diş yap, olur mu ona? Evet. Sen şimdi ne oldun? Diş doktoru mu oldun? Evet, Ömer Ayaz hiç cevap vermiyor. Pür dikkat diş çekiyor. Oğlum ne yaptın? Adamın ağzında diş bırakmadın ya. Dişlerin hepsi çekilir mi hiç? Onu da çekti. Aferin benim oğluma. Çok dibe gitmişti. Dilini de delmişsin adamın. Evet. Şimdi komple ağzını bakıma sokacak. Değil mi Ömer Ayaz? Hepsine yeni diş takacak. Ben şimdi duyamıyorum ki. Aşımla. Ama sen hepsine diş yapacaksın. Şimdi ne olacak? Dişsiz oldu bu adam. Tamam, sen hep delme çabalarındasın. Hadi diş yap bakalım oğlum. Ne yapıyorsun sen? Söyler misin bana bir? Ömer Ayaz. Anneciğim ne yapıyorsun? Ama dil delinmez. Adamın canını yaktın ya. Hiç dil delinir mi? Hiç dil delinir mi oğlum ya? Gördün mü, adamın canı yandı. Adam ağlıyor şimdi. Nana durdu yetmiş. Ne yapmalısın? Hemen durdu yetmiş. Kontrol mü etmelisin hemen? Ne yapıyorsun onun anneciğim? O diş teli yapmak için anneciğim. Onun için kullanılmıyor ki. Şöyle böyle. Evet, diş teli yapacağız onunla. Birazdan yaparız. Ama böyle dönüyor. Evet, o dönüyor ama o şekil vermek için dönüyor, biliyor musun? Sen. Şurada dağılmış buraya. Buna bir. Çok mu karnı acıkmış? Maviden yap istersen. Yok. Bu yere dönelim ondan. Burada hepsi anneciğim. Onu ben zaten dışarıya çıkartmıştım. Ama aynı renk zaten. Açabildin mi? Oo, bakar mısın? Ben dilini çıkarttım adamın. Yeni mi takalım? Tamam, dilini taktık. Sen şimdi ne yapacaksın adama? Yemek mi yapacaksın? Çok mu karnı acıkmış? Yemeği yerde. Bakalım, boyun hamurunu çıkartalım mı? Hayır, ben onu durdu etmeliyim. Kontrol mü etmelisin? Onda bir şey yoktur ki. Ama bak, dur bir anneciğim, bundan niye Dur. Çok bastırma, olur mu? Bu kendi dönsün. Bastırdığın için ses çıkıyor. Bunu da mı yapacaksın şimdi? Şurada dağılmış. Buraya bir mama acı durmamış isteyen. Öyle mi? Hep Başka bir şey bilmiyorsun anneciğim. Bu ise. Bu şurada acı ama. Acı mı? Niye? O zaman adamın ağzını yakıyorsun. Niye acı koyuyorsun?
Öyle kapanmaz ama o çok büyük oldu ya. Hiç öyle olur mu oğlum? Aa, dişim yan. Annem dişi yanmış. Hemen durdu yanmış. Ağzı mı yandı? Şimdi ne yapıyorsun? Ha şimdi Çaçı. geçti mi? Ya çok güzelmiş bu adam ya. Bıyıkları da varmış değil mi? Çok beğendim. Ben de aldım. Buradan da diş. Ben de sana böyle bu arada diş yapıyorum. Adam dişsiz yemek yemez ki. Sen de adama dişsiz yemek yediriyorsun. Hiç olur mu Ömer Ayaz? İşte zor çıkıyor. Yapılıyor ama çıkışı çok zor. Evet arkadaşlar biz çok beğendik Play-Doh'un dişçi setini değil mi anneciğim? Sen de çok beğendin mi?